ni ke bang bong pe ni tro ke dam etlo non ni pli vetlo eviction asai ke paklang jading MLA ticket ka chi thi si chon pro chon jama son si social media long si cheklam kumada tum lo eviction asai ke klemvekpo pe ni ke bang bong council ka charet ma phan PGR VGR long le long eviction asai paklang nang ji pura ka cha song pin po tung pen arni hot pon ateng pini pen ki ni tro vetlo pinpur mi non ove kimi kithur mi a ove atuma party dhorom chajong je pinten karbitan te karbi pura e clivet do pen PGR VGR puthak ka chasong arjap thipsi aphi chiroi re detlo chathanda mi alang le tum PGR VGR pupen abatai batai ka chasong ping thul alang le tum council agir theino long anta amun chajeng pen chasong dam la so hut police atum hele ka ke theng ke chok kiplung pen ching lok areng ahu kesunan anda ndol anbar ta rong khela na long sandal pen amaham ka chatheng sandal le ka chi achu ka cha soi pen ta council ka chari atma phan patheraksi paklang son si karbiang long autonomous councils dr tuliram lokhang amuhora long satami kardom rd pen PGR VGR eviction notice karbiang long autonomous council agir thingno long dhup dhuna ke kai pensi aphan ardom ardipam non ki jutsi ki kali seta alang itum kachasong strategy larponsi non henchong kachasong bangki paprek chetsi alang itum choche jonjele pai chasong lilo bangso kachasong ahut ni krepli ke choga hut karbiang longalo hur chodut si hem setami ni kai ponchoklo la solam pen ajoini asam adang pi along anta bangso temon ke jabdam ahir intang rak anpin bangso joining Guwahati rong sopialong chupatai stock dunang koklo sai jokje council atompenta arboretum cum craft center conference hall along lamdon chetok nang koklo bonta bangso lamchak alamdon MLA election poralam nangte bok hera jok arni aphi indoi pon bomajok lamchak papling pedet pura kedam tang ni phai hiniarni kheroni phelang pialong puthot east west akarbi armu thurpak pen chingrum si kupila pen kosona sai si chesongjima aputhak radame pi padupono hala so melok rachadom sarpen ke jongate ni ke bangbong PGR VGR along le long eviction asai paklang thenang pu jong si thek thi pulote puthot kachasong asai ame in thu thu po pusi lamthe rod anglu malong lamthe pathepo lasi pini peni choke dam elu non ni pivetlo karbiang long autonomous council kachari tu non anta eviction paklang kedet mati dokli bason si theklo eviction asai ke paklang jikali non malom social media long MLA ticket kachithi si chonthi po chonjama son si theklo lasi eviction seke non ni tro apilate theklong ko lapen kachasong je tunta ko an akeng kamsi kacha george ni mo aporsi theklo